penyakit yang rentan dialamin kucing. Yang pertama, flu. Kelihatannya sepele, tapi sebenarnya flu ini bisa jadi parah kalau kita diemin. Karena flu itu bisa sampai berbulan-bulan dan bisa menyebabkan kematian kalau nggak ditanganin dengan tepat. Sakit mata sering banget terjadi di kucing kecil atau kitten. Dan infeksi ini karena bakteri, biasanya menular. Ada FLUS atau FLUTD. Terjadi biasanya karena kucing kurang minum, terus sering terjadi juga di kucing jantan. Makanya jangan lupa untuk selalu kasih air minum yang segar dan matang buat kucing kamu.